Bukajana longta indeng troksike brapo Republic Day talondun. West Karbi Anglong Labor Union pen troksike brapo Republic Day ke talondun. JaneMartFirstCry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all sections, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwears to toys and school products. Visit JaneMartFirstCry.com store at Deephu near Karbi People's Hall main entrance, Deephu, Manja Road. Karbi Long Life ada babirta long peneli sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponitha. Bukajan Subdivisional Officer atum chipatir pi ponsi arkoi phai inkoira trokarni Bukajan Sports Association ki pathua klamalong ingdeng troksike brapho India Republic Day arni talondun. Ada por pioneer kebra minute plikebra por Bukajan SDO Civil Sangpi Debahuti Borapen Kalitanga tumaphan Chikimo Ponlo Bangso phi March pass kedam jatum aphan Chepachini Ponsi Det Pialama Ingthur Ponlo Laso phi CRPF second ASRF lapen students atumpen March pass kedam Paklang Ponlo Aduntu Karbi Assamese Kosari Siam Garu atumpen Mithang jutang kekan paklang ponlo. Pining surini ra ingkoi ra planning kana bahalong March pass kedamalong kichengsi Vidyasagar High School tumsi chepalong ponlo. Adun thuanong e Bukajan College lapen kithom anong e Pranap Vidyapit lapen Best Discipline anong e High Mountain English High School tumsi chepalong ponlo. Laso along chitong dun aluhia tumari deng pensi nong e pajir ponsi mesen pen pachun pon. Bukajan pen anantirang Karbi Long Life. West Karbi Long Labor Union ahin penta arkoi ni phai ingkoi ra throk arni ingdeng troksike brapo Republic Day ketalon arni pacheton dunsi Rongkhang constituency alu Langhan pathua klamalong misen pen talon dun. Labangso kitalondun along West Karbi Anglong Labor Union amepu manaf kram sari deng pensi adap por phai troksia por India lama ingthur ponsi Kalitang Labor Union founder MN Lokhande Kalitang Mahatma Gandhi lapen Kalitang Samson Singh tiatum aphan song klembang piatum chikimo padopon nilitum la India long Labor Union laso kang thurcheng bang alangli founder phansi tameni tum chikimo pan padulo lapen ke ilitum Ladakh Karbi Anglong district ilitum Kachipulong ilitum la Karbi Anglong district founder Samson Singh tia ke hai phansi tame nitum chikimon pon padulo aselang litum pen ahir jume longji posini tum pini Ladakh chitong ropeta tum sitame central committee district committee ben chenglok area committee tum ben chenglok Karbi Anglong arat atum sitame ilitum alang litum pen ahir jume donangji posini tum chikimo pon padulo Bangso phi radame pi paduponsi Labor Union asong atum ki claim kedam ponjelam the heihui chethan chipari padupon me phu manaf kramsa kuson pensi rada pharman ki claim kachipaduk ponma bangso tengpen nilitum suarlo hin pensitame jakong horang pipajir dun poputa suarlo hin pen ningje ponthu nilitum aning kanwang ta la soteng sinitum talon ponbompo la pensi nitum bangke mane alangli monokramsa alangli kachipadupon kabor ipe alangli pinyar ni anta la sinitum sorlohin penta alangli kosonma kachipadu kosonma alangli nangki japon la soteng sinitum sorlohin penta ansosisi Labor Union pa bangke nitum pangtang ponpo Kironin pen mohanteron Karbi Long Life. Wothad langso Elisiang kang APHL sialong abarim dun mai phu babu teron aphan birta vepin lapen thangna radai vepin pen kedam ta porahut wothad langso Elisialong APHLC dun mai phu arpu pen kang than peraputhak babu teron pen phirangkiame kangni Pherangkia me kangni ponalong jasemet babu teron pen
lam the ka chipak lang pon ateng ke kidam ta por nili sitame thek an un an na pen jakong do an pen ke APHL sia kam claim lo bonta neli wo thalang so LAC long APHLC dun mei phu claim bo mahut thang birta vipin lapen me meeting nang ke pha vipin pen nili phan dun mei phuang hoi pen nang pasung tu ke nili ning duk lo pusi phirang kia mai long pen ning je pong 2021 aning kan nili phan Vice President arpu LA 20 LA Vice President arpu pen nili phan meeting nang pha phipin pen lapen ke nili meeting chi tong dunong le pin pen kopi ke chok chi pen apolone nili phan arpu pen bisuntuk hala so pen arni pen ni nan pu arni tame nili APHLC party ni ndo os tame ake jahatum phan latum a protocol ame thang mate ke claim kidam latum ot kachi ne son sin nili thekdam long ta sin nili non ke pudam ji la po hello APHLC is not for only Jaikathar or APHLC is not for only Angtong. It is all about all people Hills Leader Conference. APHLC ke lake all people. Lada ke kumane ake take over na doji, kumane ake take theba na doji. Lasi rada kami claim long podang te bong ke joywe, muni ke joywe. APHLC asongja potum ke constitution alam loksi melong tame rada phan ke than ponditi aron nalam rachini vegnang ji pusi than bom wang bom lo lake mission lo tangte aron nalam ke thana tumneli phan thangnar birta vipin pen kedam tang por hut bothar langso LAC long APHLC dunmei phu arpu pen nangke pasun tuke aron dam lim lo maputa karju padopon nona teng pulo tangte APHLC asongja potum jasemet aki mission nang je phan pulote ningka chelar nang je bang akenang sotlo binong athema racharya song akamalong ke rat henlo akinang sot nailo lasineli phantami arpu pen nangke pasun tu kapot ningduk pik khangjang pusi pherangkia thengno along babu teron pen lamthi chipaklang pong Lasinili nangli tumang no pini lam thena pe klara po hello nili phan arpu nang pi sunapot nili ningduk pik jasemet sarja ay phan sin nili putamji alangli hek o re u pusi karbialonga arat tame puhurlo bos tame alang li ke thek kere ke la puson heluma la sinili no anta chok tuwar chalang bomlang la bang so puthak insai permission te chokji athema APHLC ke a ho kam si claim ing thirjir sa kam claim puladang ke kek kang akam bang ke mi par pederji pusi nili nang tumang no kachin lo dong kamu kampen wiki be karbing long live Jane Mart Blackberry Store offer you an exclusive top quality clothing and accessories comprising of formal shirt, casual shirt, polo t-shirt, jackets, denims and all kinds of winter wears and many more. Visit Jane Mart Blackberry Store at Deepu near Karbi People's Hall main entrance, Deepu, Manja Road. Pinya birta ke lapansi kang ton paniglo kardong